Bonswar, Onorab Duval. Bonswar. Ou ti swet ena enn drwa de repons par rapor a sa lemision? Wi, sertennman. Allez-y. E, premierman, lor seki Adrien Duval pe dir, se pa mo ena kes kokin, et cetera, lot, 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 me fode pa li indir dimoun an erer. Parski sa kes la, seki mo'nn dir, mo ti gagn enn portab an kado depi bien lontan avek enn paran, se ti mo laniverser. E ki li'nn avere, apre nou'nn kone ki portab la, se enn portab kokin. Mwa, mo'nn pran portab la, mo'nn amenn CID, et cetera, pandan ki zot lanket, e lapersonn dakor ki se portab la, li ki'nn donn mwa sa. Me pa ve dir ki mo'nn al met lame dan pos dimoun, mo'nn kokin. Premie zafer, se sa. Fode pa nou fer amalgam avek bann zafer. Deziem zafer, Misie Duval pe vinn dir mwa ki ena plan ganja kot mwa, mo pa'nn trouve. Me ena kat semans ganja dan enn ti po. Kouma li le mwa trouv sa lor lakaz? Deziem zafer, e kan kot zot, pou zot, kan ti ena kes an 2024, kan ti ena bato ki ti al La Réunion ti garde dan zot boatyard. Sa zot pa ti trouve? Kan li, li ti bizin amenn so frer pou al donn lanket lapolis. Me sa, zot, pou zot, li pa enn problem, pou zot, li pa enn problem. Sa ve dir pou madam li enn problem. Deziem zafer, Adrien ena enn kes formel. Li gagn drwa asize kom depite. Li gagn drwa vinn Speaker. Mwa, mo pena okenn sarz provizwar, okenn sarz formel kont mwa. Si mo pou bizin demisione kom depite, kom junior minister, mo pa tro konpran, eski sa plas la rezerve pou sertin dimoun, zis pou bann Duval? Akoz mwa, mo le mo gagn drwa sa plas la. Tou dimoun li fote, tou dimoun li fer erer. Ou pa kapav vinn fer enn serman lor sertifika moralite, abolision sertifika moralite, kan ena bann ti kes, kan sertin kou la, ou pe servi sa kont ou kamarad, ou trouv li bon. Me fode pa nou et ipokrit. Apre osi, enn lot zafer ki mo ti anvi dir, lor bann fos linformasion, bann linformasion erone ki pe arive, e sirtou bann media. Ki sakenn asim so responsabilite. Ena enn media, inn mete, plizier media, ki mo'nn aste enn loto 208 milion cash. E zot pou bizin verifie zot sif. Sakenn pou bizin pran so responsabilite. Parski mwa, kan mo gagn problem, Madam Leu-Govind, alor, lakestion la, hein, mo krwar ki, alor, mo pe koz de memwar, lakestion e ke eski ena enn lien lor sa loto la oubien non? Wi, ena enn lien, zot bizin verifie linformasion. Mo'nn aste dokiman, mo'nn pran loan. Me kifer zot pe mete ki mo'nn aste sa 208 milion cash? 208 milion cash. Se pou indir dimoun an erer. Mo pa kone kouma zot travay koumsa, me mo kontan laliberte dexpresion, me zot pou bizin kapav fer zot travay kouma bizin. E enn zafer, enn kes inn arive, lapolis fer so travay, e tou dimoun pe koopere pou travay la pas bien, e mo felisit lapolis pou travay ki li pe fer. E sa loto ki sezi la, Madam Leu-Govind, se ou loto, li lor ou non? Wi. Pardon? Sa loto ki'nn sezi par lapolis dan sa lanket la, se ou loto? Me wi, li lor ou non? Me pa vinn dir mwa ki mo'nn aste li 2,8 milion cash. La, li diferan. Wi, lakestion se ke se ou loto. Sa se enn, alor, premie argiman osi, mo anvi gagn enn eklersisman, Madam Leu-Govind, si ou permet mwa, par rapor a, wi, mo dir, permet mwa poz ou enn kestion pou gagn enn eklersisman par rapor a ou premie eleman de drwa de repons, par rapor a enn kes de resel ki ou'nn dir, par exanp, lor enn telefonn. Eski ti ena kes kont ou? Pardon? Eski ti ena kes kont ou? Wi, ti ena enn kes ki finn roule lakour, ti finn dismiss, finn real lakour. Apre, la, mo'nn pey enn, mo krwar, fre papie, se tou. Non, avek 3 an, ki, mo pa gagn okenn problem, se tou. Ki outcome sa kes la? So zizman ladan ki outcome? Mo pa'nn fini dir ou. Mo pa kone ki zizman, mo pa'nn mem gete alepok ki zizman, me mwa, seki mo kone, mo'nn pey 5000 roupi fre papie. 5000 roupi fre papie, se 5000 roupi lamann oubien fre papie oubien lamann? Mo pa kone, mwa, mo trouv li enn fre papie, parski mo pa anvi trouv li lamann, mo pa kone, enn zafer koumsa, me mo pa tro kone. Ok. Li si lor ou sertifika moralite. Me selman, mo dir ou enn zafer, kouma ou pe dir mwa sa? Tou sa bann dimoun dan parlman la, kantite dimoun ena kes? Mo tousel ki ena kes? Ena lezot dimoun aktielman ena kes dan parlman? Ena dimoun ena kes, kantite dimoun ena kes pou formel, kantite dimoun ena kes provizwar, konbien dimoun finn kondane pou frod dan parlman? E bon, fo bizin realis inpe, kone ki pe koze. Kan bann zafer vre, nou koz vre. Me kan bann zafer fos, pa koz bann foste. E kouma ou kes pe pase? Si mo ti anvi. Kouma ou kes pe pase aktielman? Ou fini donn ou lanket, madam? Mo'nn fini donn mo lanket, mo pe koopere avek lapolis. Me enn zafer mo ti anvi demann enn kestion, mo ti anvi poz Onorab Adrien Duval. Kan ti bizin vote pou Bill, kot li ti ete li? Sa se le travay nou pey pou sa, dan parlman. Mwa, kan ti pe bizin vote pou Bill, ti ena sez kot mwa, mo'nn asize dan parlman, mo'nn gete ziska lafin, mo'nn pran mo responsabilite, mo'nn vot Finance Bill. E li, enn Bill osi inportan ki sa, kot li ti ete li? Sorti deor, pa met post kont mwa lor Facebook. Ena enn lot zafer ankor. Adrien Duval, wi, Adrien Duval, li finn dir ki le PMSD ti refiz ou enn tiket an 2024. Ki ou reponn par rapor a sa? PMSD, mwa, mo'nn touzour dir Xavier laverite. Tou zafer Xavier ti okouran. Pa dir mwa ki li pa ti okouran. Kan mo dir li tel zafer, dir mwa sa se di pase sa, nou get le prezan. Enn erer de zenes, gagn drwa fer sa. Mo'nn vinn prezidan parti, me kan mo'nn kite yer la, ki erer de zenes la, sa revinn, ki vini. Fode pa nou ipokrit. Xavier Duval ti bien okouran ki mo mari ti dan enn kes, li konn tou bann zafer. Pa dir li pa kone. E pou sela, li met mwa prezidan parti la. Apre, me pou to met mwa prezidan parti, fode to ena konfians an mwa. Fode to kone ki mo'nn dimoun, mo kapav fer mo travay ki mo bizin, mem si mo'nn fer enn erer dan lepase. Pa kapav lalwa zis pou sertin dimoun, pou sertin kategori dimoun ki ena lalwa. E non selman sa, li inportan ki nou explike an 2019. Non, Gaby, permet mwa enn kestion ankor. Anfin, ou si ou kapav reponn si ou le. Eski sa, zot inn fini zot lanket la, par rapor a madam Leu-Govind, lapolis inn fini avek li? Pardon? Eski par rapor ou lanket ou inn fini done la, oubien ou ena pou retourn donn lanket ankor? Mo'nn fini donn mo lanket, mo pa kone si bann la pou bizin mwa, mo a zot dispozision pou donn lezot lanket. Me pa vinn fer koumadir enn gagn sa komie ki grander plan mas kot garanti kot mo pa'nn trouve. Me sa, li donn dimoun bann fos linformasion. Se de trwa semans dan enn kwin, mwa, mo krwar ou pa pou trouve. Dakor, mersi, madam Leu-Govind. Enn zafer ki nou bizin pa bliye ankor, ki Véronique petet inn rate, se an 2019, sou koreksion Véronique, li ti gagn tiket dan PMSD. Donk, tousala, fode pa nou fer ipokrit. Tre bien, mersi, Met Mong Rapide. Mersi. Mersi, madam Leu-Govind. Si mo kapav reponn, wi, ena boukou zafer pou reponn. Premierman, la première chose, mo pa finn dir Véronique li bizin demisionn di parlman. Zame. Mo dir li ti neseser demisione kom junior minister pou asir lintegrite de lanket. Dayer, mo pa krwar, malgre ki virilan, li kapav virilan kont nou, le PMSD, mo pa krwar ki li bizin demisionn di parlman ditou. Li ena la présomption d'innocence. Mintnan, ceci dit, Rudy, ena plizier zafer ki'nn dir ki pa vre. Premierman, nou koz dernie, tiket. 2024, li pa ti pe gagn tiket. Bann zafer ki'nn ariv so lantouraz, sete apre 2019. Dezieman, so kondanasion, limem li dir li pa kone, se pa li'nn pey fre, sa. Zordi, li pa kone, se pa li'nn kondane, apre li pe dir li'nn fer par de so kondanasion. Li pa make sense. Laverite ki li pa'nn dir, pa ti kone, nou'nn aprann sa an novam 2024, kan le Premie Minis dalor, Pravind Jugnauth, vinn dir sa dan enn meeting. Ala kot tou dimoun aprann lerla. Li bien kler sa. Lamem li pa'nn kapav reponn nou kestion. Mo pa le al rod enn lager personel. Pa ditou. Mo'nn komant enn size daktialite, mintnan li'nn pran li personel. Ok. Mo pa ti anvi port okenn zizman lor kes la. Dayer, mo pa'nn rod rant dan le detay. E mo'nn dir ou ki mo fer konfians a lanket. Selman, mo finn raport bann fe, mo finn rele bann fe ki'nn et raporte, ki'nn gagne, ki pa'nn gagne, et cetera. Kot inn gagn sa? Sa ki mo'nn dir. Mo pa vinn dir a okenn moman ki madam Leu-Govind inn et enn akonplis dedan ou kwa ke se swa, pa'nn port okenn akizasion dan se sans. Mo pa vinn detourn bann mo. Sirtou pa vinn fer enn amalgam de seki dimoun pe dir deor e seki mo'nn dir mwa, pe vinn fer mwa, pe vinn met mo dan mo labous. Pa ditou ki mo'nn dir. Sa se bien inportan. Mintnan, li pe fer bann lezot zafer, bann akizasion fos. Mo'nn tann li pe fer bann akizasion lor mo frer, anplis de sa la. Absoliman fos, li bizin fer atansion ki li dir. Ok? Li bizin fer tre atansion, parski sa, mo dir ou enn zafer, azordi, li fasil sali dimoun. Kan ou fer politik, ou bizin aksepte ki ena enn sertin degre kot pou sali ou, pou trenn ou, momem, mo pa finn rapel bann lepizod ki'nn pase. Me fode pa non pli al sali dimoun ki andeor, sa li pa korek. E sa li absoliman fo. Mintnan, la dernier soz ki mo ti swet intervenir lor seki li'nn dir, se ki, efektivman, li ena enn drwa de la présomption d'innocence, personn pa remet sa an dout, personn pa remet lefe ki, azordi, ena enn lanket, tou dimoun azordi satisfe ki li'nn demisione kom junior minister. Dayer, mwa, mo ti mem dir bizin revok li, parski pa ti kapav gard sa sitiasion la perdire, li pa bon mem pou lanket. Sesi di, zordi, Madam Véronique Leu, enn parlmanter, li fer so travay parlmanter, personn pa pe dir li fer lekontrer. Absoliman. Mo pa dakor, mwa, ki sa, ki ena sertin dimoun pe dir, be, bizin, sa demann enn demision, et cetera, du parlement. Mo pa dakor avek sa propozision la. Elle est innocente, elle a la présomption d'innocence, et d'ailleurs, aujourd'hui, elle est innocente, sorry, elle a la présomption d'innocence, e tan ki ena la présomption d'innocence, li, so rol dan le parlement, li inkonteste. Alor, bizin, mo kapav konpran sertin bann derapaz, me mo pa non pli aksepte ki vinn met mo dan mo labous. Pa ditou seki mo'nn dir. Li bizin kler, petet bann oditer ki'nn ekout lemision zis o moman kot li pe koze, pa'nn ekout avan, pou krwar sertin bann zafer ki pa vre ditou. Mintnan, pou rezime, finalman, pou konklir lor la, e mo dir li kler pou ki pena okenn malantandi, le PMSD an 2024 napa finn donn tiket Véronique Leu-Govind, rezon pou lakel li'nn al avek Lalians di Sanzman e laba li finn gagn so tiket, mo mintenir. Rezon ki lakel pa'nn donn li so tiket, se parski nou ti ena bann dout serye lor so lantouraz, ki li kontan, li pa kontan, se laverite, e nou finn aprann de sa an novam 2024, kan le Premie Minis alor finn dir, ala trwa zafer ki inkontestab. Tre bien, mersi Adrien Duval pou ou prezans dan sa lemision la. Nou pou gagn lokazion rezwenn osi, e mo krwar ki bann oditer pou gagn lokazion reekout pli tar lintervansion de Véronique Leu-Govind ansam avek Adrien Duval, sa ki finn dir. Me osi nou trouve ke Véronique Leu-Govind finn dir, se te enn erer de zenes e ke ena pa mal d'informasion ki'nn sorti dan sa deklarasion. Mo pa le et mesan, me fre papie pe existe sa. Donk, nou pe koz enn lamann. Inn kondane, inn kondane, aksepte, pa vinn zwe lor mo. Tre bien. Alor, chers auditeurs, mersi boukou. Mo donn zot randevou lasemenn prosenn. Reste konekte avek Top FM. Kouma zot trouve, avek Top FM, laktialite pa manke. Ena zis apre enn emision lor lekours. Ena mo kamarad Jimmy Jean-Louis ki pou fer lemision demin matin lor Leve Moris. Entre-temps, moi, je vous souhaite un bon week-end. À la semaine prochaine. Au revoir. 7 sur 7, l'actualité et les événements.